Acompaña una babucha bordada y sobre su vez pinta una pata hacia el ojo. Este traje es típico de la Asamblea del Líbano y se utiliza para bailar tanque. Recibimos a continuación a la reina infantil de la colectividad colombiana. Esa es Milagro Abigail Pazlejano. Tiene 11 años. Luce un traje típico de Mapuco, compuesto por una blusa blanca, cuello bandera con encaje, falda blanca a la mitad de la pierna con aplique de tornis, hechos artesanalmente a mano, en satén y seda. Se llama Milagro Abigail Pazlejano. Reina infantil de la colectividad colombiana. Aquí de la colectividad ucraniana. Tradicional de la región de Cuchulla, zona de los Montes Cárpatos. Como el traje de la parte superior con la misma palabra, a la reina infantil de la colectividad española. Valentina Benítez tiene 12 años. Luce un traje de flamenca que lo utilizaba la bailadora del flamenco en las ferias de Andalucía. Es un vestido muy pesado con escoces en negro, con flecos en la tonalidad del mismo. La tela de seda estampada también unos fondos de violeta. Recibimos a continuación a la reina infantil de la colectividad polaca. Ella es Catalina Serena Sincar, tiene 12 años. Luce un traje de la región de Cracovia, compuesto por una camisa blanca con cuellos y mangas de broderie. Un chaleco con lentejuelas, cintas y pompones. La pollera es estampada en colores vistosos. El traje se completa con botas y en la cabeza una corona con flores. A la reina infantil de la colectividad mexicana.
evidente por parte del padre. Luce un traje típico de Jalisco, estado de los charros, parece mariachi de Petita. Consta de una amplia falda adornada con visones de colores y bombillas que contrastan con la estrella de México. De la colectividad croata. Cúcolo Cabasich tiene 7 nietos. Su ascendencia es por parte de su bisabuelo materno. Luce un traje típico del rey de Croacia. Está compuesto por varias prendas: una camisa blanca sobre la que lleva un chaleco de pan azul, al igual que el delantal, adornados con bordados en los que predomina el color blanco. De la colectividad alemana. Ella es Angelina Catalini Augmuth. Tiene 7 añitos. El traje típico campesino de los Alpes está compuesto por una blusa blanca, chaleco azul con un característico cordón cruzado al frente. La falda es de seda a rayas azules y blancos, completando con el delantal de lino en el cual lleva pintada las flores con plumé, que significa azul. Es infantil de la colectividad italiana. Ella es Milagro Lucana Rodríguez de Simón. Tiene 8 hijos. Luce con traje típico de la región de Campania, específicamente de Brasil. Se destaca su camisa con importantes mangas, la cual tiene una línea identificada por la región de Brasil, de los Torres Rojas. Recibimos ahora a la reina infantil de la colectividad yugoslava. Ella es Julieta Marini Savic. Tiene 10 añitos. Su ascendencia es por parte de su bisabuela paterna. Julieta luce un traje típico de la zona de Serbia, perteneciente a Yugoslavia. Consta de una falda campanada de color champán, una blusa blanca con mangas abultadas en el tanque, elaborada de forma artesanal. En su cabello luce una corona de flores y colores pasteles, simbolizando la unión y la paz entre los pueblos eslavos del sur. Presentamos a la reina infantil de la colectividad albanesa. Su nombre, María Celeste Solange López Fumpi. Tiene 8 amigos. Luce un vestido de 3 piezas compuesto por una pollera y una blusa blanca con hilos bordados en el ruedo. También el atuendo con un chaleco color bordado de la región de Kosovo, que utilizaban las mujeres albanesas en la festividad. Seguimos a continuación a la reina infantil de la colectividad búlgara. Thank you.
Quito. Tiene 11 años. Su ascendencia es por parte materna. Amparo luce un craque de la región del norte de Bulgaria, llamada Serapiasa. Se compone de un camisón de color blanco con importantes bordados en punto cruz y tonos negros rojos, el cual se caracteriza a la reina infantil de la colectividad Cabo Verdeana. Luce un traje
Irlanda, atuendo procedente de la región de Niza, en el Abasto Occidental, al pie de la montaña de Sabor, en el Abasto Nacional. Compuesto por una blusa blanca con mangas abusadas y terminación en 30 puntos. Presentamos a la red de patria de la colectividad irlandesa. Su nombre, María Mercedes Lacetti Moroni. Georgia. Irlanda es un país evidentemente verde, gracias a sus lluvias suaves y constantes. El esposo de nuestra reina, María Mercedes Lacetti Moroni, luce un vestido todo verde de la región del sur del país, más precisamente de la región de Quebec. Realizado en Paula con tradición similar con un chaleco tradicional. A continuación, a la reina infantil de la colectividad belarusa. Esta es Melanie Abigail Budillo. Tiene 12 años. El traje que luce está compuesto de una cosera cuadrice larga, sobre la cual se exhibe un delantal con detalles floreados pintados a mano. En este motivo se puede observar el chaleco de manga. El chaleco de color verde y posee una pechera pintada de igual forma que el delantal. Tonight let's live in love, tonight let's live in love, tonight let's live in love, let's live tonight.